No a to w końcu co to jest? Karbitka, benzynka? Ach, to jest już takie troszeczkę stylizowane i na karbitkę, bo popatrz, karbitka wygląda tak. Elegancko karbitka z blindą. Co to jest blinda? Tutaj, żeby się jakby światełko, płomień, żeby ci się odbijało od blindy, czyli blindowało. Aha. I wtedy takie z blindami to sztajgry nosili. Tu jest pojemnik na karbid, a tutaj zbiornik na wodę. Gdy puszczałeś wodę do zbiornika z karbidem, zaczynał się ulatniać gaz i tutaj się paliło. To jest po prostu, ja była do mnie nauczycielka, wytwornica acetylenu. Słusznie. No widzisz, to No. sam się acetylen polijał. Dokładnie tak. I te karbitki były do lat 50., do takiego srogiego pożaru na kopalni Makoszowy w Zabrzu. I od tego momentu je wycofano. No ale czemu? No bo się gruba zapoliła od takiej. Od karbitki się gruba zapaliła. Od gruba się zapoliła A od słuchaj, takiej. po jakiemu ona ma takiego, kaś to miał No bo raz, że nosiłeś sobie ją przy pasku, a dwa, jak żeś fedrował w przodku, to żeś se wieszał na obudowie. I jeden gist powiesił za blisko sztumpla drewnianego, a on był suchy i od tego się zapolił. Nie używajcie karbitek doma.